Seta kepulang yo. Seta pressure dokok. Pen ke cut si ke kelak lo. Lahin non abang ke. Yo ko chepa me aphan po kedam thupi jo hedi. Lahin ta high pressure do. 175 plus anom le rap hai rabon. Chuda Christmas aphrang ke 144 ke sudah olok si chep mati dei ho. Lasi itum high pressure ba exercise ba ok apran chepon time te lake pilo morning walk an avelo lapen kaprek kaprek exercise do lapen jongsi ako lahai klemkle pulote ano selo pressure baji. Ko itum kopilo pressure do jongsi chothu bom lote lake ibi do ikom te lasi lahai pensi pressure ke jinta do dolo kadokave ta seta lahai adovai kechok plot penji aphan pulote isi la morning walk lapen isi exercise lapen kaprek kaprek asai keklem aphan hedi lalo. Athe lain nangtum kadokave tame la channel seta akimi te la channel along subscribe tha lapen like lang dak thai. Seta me nangtum bell hala di bell do mati di khonti adim her bell kleng lake kaprek kaprek seta me lang palong bom. Pini nangtum aphan live kevang ke lahai lo. Kardom dei.